panginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro o yan kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:03 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Digdi po sa DZGB GB Garantisadong Bareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim Pade, marhay na hapon. Please go ahead na. Bako naligtas ang Bicol University Ginubatan Campus sa Baha. Ni sa rason may road opening sa taas kan Barangay Malabnig. Ang nangyayari, gabos na tubig natural, anas bulos pababa. Kung kayaan kalsada o barangay kalsada, ang tinampo digdi, araw ka subago, haros naging salog dahilan sa pag-uran. Ang nangyari, pinaha ang tinampo digdi sa nasabing barangay asin ang kataning kini iyo ang compound kan Bicol University and hababang lugar natural duman mabulos ang tubig. Sa ngunyan ini ang problema digdi sa banuan kan Ginubatan dahilan sa maskisain na sana ang problema manungod sa baha minabutwa. Ang mga pigsasapar na ini kan mga namamanuan, epekto na siguro kan kakulangan ng mga tinanom o mga kakahuyan. Madagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso kita kan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Go ahead na. Uminabot naman sa 2,072 na mga pasahero ang stranded sa may ibang pantalan sa Bicol Region, kasabay ang tulong vessel, 523 na mga rolling cargos as in sarong motor bangka. Ini ang datos na itigirap sa Coast Guard District people kung siniguro man nila na preparado ang 581 personal nila, kaibahan ang siyam na land assets as in 18 floating assets para sa posibleng deployment para sa evacuation, rescue and response sa operation na katakoda kan Bagyong Pino. Sigon kay Commodore Ivan Roldan na pinag-aktibar naman nila ang sa inang disaster response group, kasabay pa ang mga Coast Guard station at substation sa bilog na region. Tama sila nagpaluwas sa suspension kan gabos na biyahe kan mga sakayan pandagat, kay bahan na ang mga vessel at motor bangka sa probinsya kan Albay, Sorsogon atin Masbate matapos na itaas ang mga ini sa signal number 1 kan Pag-asa. Mientras sa pinagsuspender naman kan Coast Guard Station sa Tanduanes ang biyahe sa mga sakayan pandagat na may gabat na 200 o naman sa baba sa 250 gross tonnage. Matapos na iitaas naman sa Pag-asa ang gale warning number 2 sa Eastern Seaboard ng Catanduanes, kay Bahana, Anak Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, Gigmoto, Baras, Bato, Asin, Beraka. Matagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, ipig papreparar na kan DOST Pag-asa ang mga residentes na nasa highly urbanized cities dahil sa patakot kan Bagyong Tino. Sinabi ni Pag-asa Senior Hydrologist Oyi Pagulayan na dakol na highly urbanized na syudad ang aagihan kan bagyo.
posibleng maka-experience nin mga pagbaha kung kaya kaipuhan ang pagpreparar kan mga residentes, lalo na ang mga nasa babang lugar. Mientras tanto, sinabi naman ni Engineer Juanito D. Galang, Pag-asa Chief Weather Division, na may posibilidad na dai maglampas pa ang tropical cyclone warning signal sa Metro Manila. Sa katakod pang bareta, naglangkaw pa ang numero kan mga stranded na individual sa mga pantalan sa nasyon ngunya na Lunes. Nobyembre 3, kasabay kan pagruso kan mga pasaherong mabuerelta sa kanya-kanyang trabaho matapos ang undas. Ini dahilan kan bagyong Tino na nakakaafektar sa man iba-ibang parte kan Pilipinas. Base sa monitoring kan Philippine Coast Guard, uminabot na sa sobra sa 2,000 na pasaheros asin drivers ana nairehistrong stranded sa mga pantalan kan Central Visayas, Southwestern Mindanao, Southern Tagalog, Bicol, Eastern Visayas asin Southern Visayas. Apwera ka ini 44 na barko, sa sarong motorbangka asin 700 na rolling cargos and stranded mantang para mientras na naka-start ang nasa 223 na barko asin 117 motorbangka sa saindang shelter areas. Naghanda na ang Philippine Rural Electric Cooperatives Association Incorporated o PhilReca mapadapit sa posibleng epekto kan bagyong Tino. Sigun kay PhilReca Executive Director and General Manager Janine Depay Kulingan, na nakapag-heads up na sinda sa gabos na task force commanders na i-reactivate an sa indang mga grupo. Mahigpit man ang sa indang koordinasyon sa Rion 5, 8, Dinagat Islands asin Siargao asin Surigao. Nangapunan man sina sa gabos na rehiyon na ihandaan sa indang task force teams asin day nagmamaot siyang day makaafektar nin maray si Tino sa nasyon. Kahagadan ni Kulingan sa indang miyembros konsumidores ang pagsabot sa pag-shutdown ninda kan supply kan kuryente bilang pagsiguro na salbado ang mga kaharungan antes ini ibuwelta ang supply. Sa iba pang detalyes kan bareta, ipinagsubol o kaya pinagbusol ni Trabaho Party List Representative Johan Bautista na mataawanin calamity pay ang mga obreros sa panahon kan mga kalabidad, siring kan linog, pagsabog kan bulkan, bagyo, baha, landslide asin ibang kalamidades. Nakapalaman sa ipiglatag na House Bill numerado 4435 ni Bautista na ang calamity pay kabaing nin 30% na sweldo kan mga obrero sa gobyerno asin pribadong sektor. Ang propwesto ni Bautista nagpapahiling nin pagmakulog asin pagmidbid sa panahon na ipinagtatao kan mga obrero sa indang trabaho maski mabugtak sa peligro ang sa indang sadiring buhay asin salud. Sinabi ni Bautista dakulang tabang ang calamity pay para sa mga obrero asin sa kanya-kanyang familyas. Sa iba pang bareta, ipinaliwanag ni Abogado Brian Hosaka, Executive Director kan Independent Commission for Infrastructure o ICI, na pigahagad kan publiko na maging mas bukas asin transparent ang mga pagdangog kan komisyon kung kaya sa inda ining papaonrahan. Alagad tinaawan doon ni Hosaka na kaipuhan protehiran ang mga diretsos pantawo, lalo na ang right to due process kan mga taong iimbiteran bilang resource person o posibleng invuelto sa mga questionableng proyektos. Sigun kay Hosaka, pigatawan prioridad kan komisyon ang mga issue siring kang self-incrimination asin protection kan buhay idiretsos kan kada individual mantang pinagibuan investigasyon. Pinagkonfirmar kana Departamento de Justicia na nagluwas na sindaning subpina sa mga personas na involved sa anomalya sa flood control projects. Ini may kinaraman sa 5 kaso na ibinelta kan opisina kan ombudsman sa Departamento de Justicia in connection sa flood control anomaly sa Bulacan. Sigun kay Prosecutor General Richard Anthony Fadulion, gigibuhon ang enot na investigasyon sa kaso sa Nobyembre 10 kaining taon. Asin ka nakalis na semana, sinabi ka na
Justice Department nakasabay sa mga ipapaapod ang dating district engineers kan DPWH, partikular si Henry Alcantara, Bryce Hernandez asin JP Mendoza. Sa katakod pang bareta bilang pag-utob sa kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maglatag kan reforma sa Departamento de Obras Publicas, binago ni Secretary Vince Dizon ang presyohan kan mga materyales na pinagagamit kan ahensya para sa mga infrastruktura. Sigun kay Dizon, ibinase na ninda sa presyohan kan merkado ang presyo na gagamiton sa mga masunod na proyekto kan DPWH. Asin inihali sa lehitimong contractors kan gobyerno asin kan mga pribadong sektores. Dahil digdi na idadapat magtuod ang publiko na substandard umaluya ang kalidad kan mga materyales dahil sa nata mas barato ini. Paliwanag ni Dizon, ang overpricing sa construction materials ang saro sa pinakang pinaghahalian kan korupsyon sa ahensya. Sa press briefing ipinhiling ni Dizon ang haros doble-dobleng patong sa presyo kan mga construction materials hali sa manlain-lain na rehiyon kan Pilipinas. Pinag-aadala naman kung may paninimbagan o pwedeng kasuhan ang mga tauhan kan ahensya na invelto sa nasabing overpricing sa mga materyales kan DPWH. Nakipagtabangan na ang Departamento de Obras Publicas sa Philippine Space Agency o PhilSat para i-monitor ang mga proyektos kan gobyerno. Sigun kay DPWH Secretary Vince Dizon, kaipuhan ng gumamit ang gobyerno ng teknolohiya para day na mautro ang pinagigibong panluloko sa mga namamanuaan na Pilipino. Matatandaan sagkod sa ngunyan, nagapadagos ang investigasyon sa anomalyang proyekto kan gobyerno kasabay na ang mga flood control projects. Ginibo kasubagong aga ang ceremonial signing sa pagultanan kan obras publikas asin PhilSA para sa sarong Memorandum of Agreement. Ang kasunduan matutok sa monitoring sa mga infra projects kan Public Works Department. Mabueltan detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May unong plus na kalidad, mag-unong plus, mag-unong plus.
Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso kan bareta sa lado nasyonal, nagpaliwanag ang pulis na nagpa Bring Me Challenge sa Cebu sa susog sa direktiba ni Philippine National Police Acting Chief Teniente General Jose Melencio Nartates Jr. Ini matapos i-post kan nasabing pulis ang video sa iyang personal social media account kung saan nagpapabring mi ini kan mga unregistered firearms as in drug users. Tulos man na ipinagpa-take down kan ahensyang video sa online platform asin na preserve na ini kan anti-cybercrime group para sa investigasyon. Sigun kay PNP spokesperson Brigada General Randolph Tuanyo, personal na inisyatibo ka na nasabing viral na pulis asin ang kwartang ginamit ka ini iyo ang mismong hale sa iya. Dagdag pa ni Tuanyo, ini malinaw na pagbalgar sa Police Operational Procedure kan PNP. Sa ngunyan ipigbugtak na nasabing viral na pulis sa administrative relief. Mientras tanto nagpatanid ang Departamento kan Informasyon asin Komunikasyon e Teknolohiya sa publiko may kinaaraman sa mahiwasan na traffic flood o Distributed Denial of Service o DDoS attack sa internet sa Nobyembre 5 sarong klase ng cyber assault na pwedeng magkausa ng matinding pagkapendyente sa pag-access sa mga web apps. Ipigladawan kan DICT sa sarong matinding traffic jam sa internet siring kan sabay-sabay na pagbalo kan mga hacker sa mga websites o applications na nagreresulta sa pagluya kan serbisyo o daitulos na pagbukas kan site or apps na garo pigbalong rauton. Alagad piglinaw kan DICT na dainin personal na account, data o kwarta ang makukuha sa siring na sitwasyon, alagad pwedeng mapendyente ang transaksyon sa mga negosyos, serbisyo sa sinpang oral daw na online nagibukan publiko. Siniguro man kan DICT na mahigpit na pigmomonitor ang sitwasyon as sinakandaan magkakanigong mga lakdang tanganing mapugulan ang mas mahiwas na efekto kan cyber attack. Nangapudan ang Departamento kan Interior asin lokal na gobyerno sa mga jóvenes na gamiton ng social media tanganing pakusugunan kahandaan asin kakusugan kan mga komunidad laban sa kalamidad. Sigun sa DILG mahiwas ang influensya kan jóvenes sa mga online platforms para ibusulan kahandaan asin paghiro sa oras kan kalamidad para sa mas makusog na pagtatarabangan sa disaster management. Dakula ang papel kan mga jóvenes sa pagpapalakop kan informasyones asin kahandaan sa paagi kan social media.
Pinagirumdum naman kan ahensya ang mga hobenes na gamiton ang social media bilang kasangkapan kan advokasya, online campaign as in responsableng paghiras nin verified information gamit ang fact-checking. Siniguro kan DILG na handa sindang protehiran ang mga hobenes na naglalaban sa anuman na klase nin pang-aabuso o pang-aprobitsar sa mga DRR initiatives. Pwedeng maghaloy ning anom na bulan sa kudsarong taon ang pagmundo o grief sa pagkakawarakan familya. Sigun sa Departamento de Salud, normal na nakakamati nin kamunduan sa siri na sitwasyon, mantang manlain-lain man ang paagi kan pagbuelta sa mga nakaugalian na aktibidades dahilan sa kamunduan na namamatean. Kasunod kaini nagparumduman ang Departamento kan Salud na kun kaipuhan nin tabang, mas maray kun mag-apod sa NCMH Crisis Hotline 1553 asin may mga handang magdangog mag-alalay kun kinakaipuhan. Ultimong detalyes kan Barreta, makakareceive ning kabangang milyon de pesos ang kada gold medalist, 300,000 para sa silver asin 100,000 para sa plata sa katatapos pa sa ng 3rd Asian Youth Games na ginibo sa Manama, Bahrain magpon Oktubre 22 sa 31 kaining taon. Ang insentibong inisusog sa lay na nagkataon nin premyo sa mga atletang Pilipino na nanggagana sa mga internasyonal na kompetisyones. Afuera kaini pinag-anonsyar man kan Philippine Olympic Committee na makakareceive nin 24 ang 24 medalists ning tegsararong iPhone 17 asin dagdag na insentibong kwarta hale sa Philippine Olympic Committee mismo. Maski dai pa nagluwas ang eksaktong kantidad ning dagdag na papremyo, siniguro ni POC President Abraham Bambol Tolentino na ini kabaing nin kabanga na pigtatao kan gobyerno sa paagi kan Philippine Sports Commission. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mardela, Mega Force Patrol, Jen Matthew Balyaran, June Napoli sa Master Control, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nangingin.